Lungdam mahmah ei, a kuamah peuh tungah maw. President pa hong piak pen na vekpi uh a nong piak uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna lianpi kei tang, ka zi tang, ka innkuan bup tang un ah lungdamna hong ko ing. Topa'n nong piak uh thupha, nong itna uh note a zah tampi thupha tawh hong thuhkiksak ta hen. Zomto suak pah ni in ah lungdamna hong gen nuam masa pen ing. 1985 kum September 15 ni, nitak nai 9 le 45 in ah Kimpu Airport ah kei tu in ah Khaipu in khatvei hong sap in, "Sia, no hun lai-ah ZCF cih khawng, Zomi Innkuan cih khawng om thei lo ding mate, mi tawm na hi uh ciang vua," ci-in. "Om mawk lo ve, kei guak hi veng," ci san. 1985 to 87 in ah, phamawh kei. Oh. Kei guak hi in, tu-in ah no pen a 200 val bangah om phingpheng in ah, Khuado sialsawm bawl in, Topa phat in pahtawi in, i minam mah limtakin ah, len in kiptakin ah na na hih tinten man un, mipi khempeuh le a banban in ah na pat uh a kipan tuni ciang dong makai khempeuh hong pakta mahmah ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni hih laitakah kong din theih nading un ZIK ZIK makaite in ah nong sap man un zong lungdamna kisuang sawn hi. Mipi tungah ka lungdam ban vuah, makaite tung mahmah zong nakpi nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah cih ko gel nupa tangin hong ko phapha nuam ing. Mailamah Pasian in thupha hong pia hen la, Topa kammal ama huang sungah, ama tuucinna huang sungah kikumkhawm holimkhawm dingin le i Zomi hihna, i Zo ngeinate a kipan a nop tuamtuamte a zangkhawm thei lai dingin zong hong siam hen la, tuni a tawpna hong hisak kei ta hen. A le lungdam ei le guai, tua teng thupatna hisak ni in ah ka lungdamna tawh kei le kei kigen ding bel Khaipu bang teng gen leng hong deih lai na hiam thei keng ei lawm. Ka kimeihsetna dan ding tua val thei nawn keng in ah maw. Den ciang i pau kawmkawm in hong suah le la hi in cin. I hun nai 3, sorry, nai 4 a man ding ai na, nai 5 maw. Aw, an nek hun tawh ai na. Kisiang dot vet dih ni guai. So, nai 5 dong i hun ngah pen an nek tawh a pa maw cin. Aw, hih laitakah maw. Aw, lungdam huai sia le. Tui hong lak dih uh guai, hehpihna tawh tui khat maw. Ahih leh tua hun tua zah ngah lai i hih leh ka lungdam peuhmah in ah, thu kong gen kawmkawm in tel lo ahi zongin dot nop ahi zong a om leh hong dong un la. Nai 5 dong hun ngah ahih leh ka lungsim sungah nai 4 le minit 45, nai 4 le minit 50 dong khawng khat ken kong la thei dia. Tua panin ah a khup nading tawh koi tawh minit 10, 15 bang sit ni in. PowerPoint tawh hong huh zong om un la, den ciangin ah a hun khat ciangin Siamah Hau Nu in zong tuni-a Topa kammal i sim ding hong simsak ding hi. In thungetna khat Pasian kiangah nei phot ni in, tuate gen dingte hong sutsuk nuam ing. Thungen ni. Hehpihna le itna dim, kote hong it, hong kem, hong piangsakin a tapa khat bek tawh, a neihsun khat bekbek itsit lo a hong tankhia Pa Pasian, Zomite ka tuntun ka khawlkhawlna uah nangman hong kaikhawm in, ka Zo ngeina uh siksanin nangmah kong pahtawi uh a, tunin hih Zomi Innkuan Korea-te i makaih vaihawmna, nangma thukimpihna tawh mipi hih zah bang kikaikhawm thei in, tuipi gal khat panin, gamsung panin, khuasung panin, hun nuam hih tan ka zat theih khit manun zong lungdamna kong ko masa uh hi. Pa Pasian, na minthan na vangliatna kote lakah hong kilangsak inla, na hehpihna kammal le na thuphate na it Zomite tungah hong kilangsak in, na thu na la zong hong genin kote na kha na kammal tawh hong phungvuh hi. Tuni Zomi Khuado pawi ahih manin ka Khuado ka sial sawm vua kipan Zomi a cih kua hi a, koi pan hi a, koici bangin ah ka pu ka pate uh koici om cih sut nading hun pha nong piakte, ka kam, ka aw, ka muk thupha pia in, sanggam it naute a ding ahi zongin kuamah ciat a dingin thupha nong piak a, ka minam mahmah nong phungvuhna nong hihsak ding, minam itna le kote ki-itna zong nong khansak ding, ka thu ka la uh Topa theih ding, phawk dinga kisam na sak teng ka lungsim thupha pia, ka kammal thupha pia inla, ka awte thupha pia in, na mipite tungah hong pholak, hong pulak inla, ka minam uh thupha nong piakna Zomi Khuado pawi hong suaksak in ci-in Jesu Khazih min tawh lungdam ko kawmin ah thu ngenin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. A le lasate le drama lakte zong siamsa peuhmah i ngei guai ken, tha ngah mahmah i ngei, a la la hoih ei, a dramate la hoih ei maw. Hin phuisamna kammalte zong hoih thei mahmah sa ing in ah. Tuni-in ka hun ngah zahzah i Zomi tangthu hong sutpih nuam masa ing. A nihna, Zomi tangthu a tomin i sut khit tak ciangin i Zo ngeina. A thumna ah i hunte zekto in i Zopau, i language a tumpianna, a hoihna, manphatna. Tua ciangin Pasian kammal tawh khup nuam hang. Zomi, Zomi kici tek napi hang in ah, a diakdiak in ah kong haibawlna hi kei, sanggamte naute pawlkhatte in Zomi i cih koi pana hong piang hi a, koici kilawh i hiam cih zong theikim khol lo kha ding leh man un ah ka na kan sunsun, ka na theih sunsun hong sut masa nuam ing. Hehpihna tawh PowerPoint tawh hih zaw ding hi a, hih laitaka whiteboard a gelhna e le guai. Aw, hih khawng ah om ei. Zang vel ni aw, hehpihna tawh. Thank you, thank you. Hih khawng khat a nai pian hi le maw, mipi muh thei den. Lungdam ei le, hoih in teh. I Zomi tangthu pen ka lungngaih tak ciangin ah history in nature a ya in ah ci lehang, khenpi thum hiam li hiam khat in ah khenin gen leng kitel pen dingin um ing. Khatna, mihing khempeuh i piancilna Adam pan i sut ahi zongin, leitung Pasian a um lo historian Spain te pawl i sutna bel a tuampi khat zawngkuh ngaukuh panin kipiang hi ci-in, ahi zongin ei Zomite a dingin zawngkuh ngaukuh pana pian la um khangin, Pasian kammal Lai Siangtho i gen mah bangin Eden huan Adam panin a piangin eite a um a sang i mah bangin, Eden huan Adam panin, Eva panin i piana kipan Sen gam i tun dong khenpi khat hi henla, tua pen Mangpau in ah Genesis i ci phial ahi zongin, ahih kei leh prehistory i ci ahi zongin, tangthu a kipat cilna, matantenna record zong a kiciantak a om lo, a haksa mahmah piancilna khawk khat in ah ngaihsun ing. Khawk nihna, Zomite pen Sen gamah teng khang kumpi zong sem cih pen tangthu tampi takin ah hong lak hong gen ahih manin, Sen gam i tun kumpi a sem ngei Zo i khut sung panin lal suk lal suk in ah Cimnuai, Saizang khuanawl i Tedim gam Cimnuai i tunna, tua ciang pen khenpi nihna in gen in ah, hun lai hun ci-in ei pau in, Mangpau in ah medieval period cih khawng khat dingin hoihsa ing. A khen thumna pen Cimnuai panin ah i ngeina, i Khuado, i Sialsawm cihte a kipan, den ciang gen lai ni in, innsung dongta bangkua cihte pawl tua pan na kipan uh ahih manin, Ciimnuai panin ah gentehna in, Kawlgam in suahtakna i ngah dong ukpite makaih hun sung cih khawng ahi zongin, tuate khen thumna hi henla, a nunung penpen ah modern period, tuhun khang, 1948 pan na sut ni ni dong cih dan khat in ah, khenpi thum, khenpi li bangin ah khenin sut le hang Zomi tangthu pen kitel thei pen dingin um ing. Tuni in i hun a kicin loh banah kei zong cingtak takin ah a diakdiak hih prehistory, Genesis to Eden panin ah Sengam tun na kikal pen research hoih takin zong bawl zo lo ka hih manin gen kei ning in ah, Sengam panin Ciimnuai i tunna, Zomi cih koi pan hong piang, i minam min koi pan hong piang cih pen naute a kuamah ciat i zak kim dingin a theisaten na zak beh na uh hi henla, a thei nai lo nih le khatte a dingin tua hong limgen nuam masa pen ing. Tua pen ka thugen tang khatna hong hi ding hi. Aw, khua laitak ah zong hoih kawikawi ei guai, hoih kawikawi ei, lungdam ei. Den ciang i deih leh la kikkik, la kikkik ni in ah, hih laitak ah hong dawk in ah. Zomite tangthu tua ka cih mah bangin ah, ei Zomite in pen lai i neih 1910 kum hi pah ma lamin ah Khup Topa hong tun ciang hi in, tua mah in Pau Cin Hau lai a na om hangin, tanga tuana thute matantenna om kha lo ahih manin ah i tangthu pen kan hak khe mahmah hi. Ahi hang Sengam na kiteng ngei manin Sente tangthu sung panin ah Zomite tangthu kikan thei kik bilbel hi. Tua ahih manin ah Sente tangthu sungah ei i kihel khakna pen Tang Dynasty kici in ah, TANG, Tang Dynasty. Tang kumpi a khan lai cih tangthu guipi khat om in, Sente mipil Fang Chau in ah limtakin ah mattanna na ten in, tua Sen historian Fang Chau i gelhna ah, hih Sen gamah Tang Dynasty a cih pen BC 2000 le, sorry, 1027 panin ah BCE 256 dong Tang Dynasty guite in ah kumpi sem hi ci-in mattanna na ten a, tua sungah ZO tawh a gelhna hun om in, ZO tawh a gelhna hun om in ah, Zo a kici khat in kumpi na sem hi ci-in ah Fang Chau i tamai tenna ah na na om hi. Tua tak ciangin ah Sen kumpite i tangthu a genna leuleu uah, tua Zo kumpi pen gilo pha mahmah citciat in ah ngongtat mahmah ahih manin, ama hun a bei tak ciangin ah a galten amah pen that lumin, a silate tawh, a nasemte tawh, a maigui le zamte tawh a vekpi un galtai-in, Sengam laizang pawl a, hih laitakah i meppi om in, a gen dan un ah Fang Chau i genna bangah Sengam hih a laizang pawl, Sinhuan Kim pawl panin ah kumpi a sepna pan un khang nitumna lamah galtai suksuk, galtai suksuk in ah Yunnan tung masa uh a, Yunnan ah Sente tangthubu sung khat leuleu ah, Yunnan pinei tangthubu sungah, hun khat lai-in Yunnan gam mual tungah minam khat a teng uh a, minam dangte tawh zong kipawl nuam pha loin amau guak tuamten in khangto lo nai lo uh ahih manun, saguh ki le singkawi tawh lo va kho uh hi cih tamai ah na na ten lai zang uh hi. Tua pen i ut a i ut kei zong ei a ten na na hih tuak mawk hi guai. Yunnan gam mual tungah maw, Fang Chau i genna Yunnan ne i tangthu tua khat ci ning. Hih panin ah Yunnan gam panin ah gal lel kawmin tai leuleu uh a, Tibet gam ah lut in ah, Tibet gam panin ah Kawlgam damin ah hong lutsuk uh hi. Tua ahih manin Zomi mipil masaten ei Zomite pen Tibet gam panin ah a piang hi hang cih kei bang ka neu lai-in Tedim ka sang kah lai, Tonzang ka sang kah lai khawngin za zel hi. Tibet a piang hi lo in ah i lampi hi. Kawlgam i lut ma deuh a i omna hi. Tua ahih manin ah Kawlte in zong eite, ei Kawlte pen Tibeto-Burman a miu a nuai mia hi hang ci-in ah Kawlte nangawn tua Tibet gam tawh hin Tibet mite tawh zong kizopna ciang khat kinei hi ci-in ah Kawl tangthu siamte in zong sut uh hi. Tua leh hih Tibet gam panin ah ei Zomi i pu le i pate pen, den a i gen mah bangin, Sen gam ah dynasty, Zo dynasty kum 771 sung khawng khat phasak in ah, tua hun sung teng a khang a khangin i man khit tak ciangin ah, Yunnan ah, Tibet ah, tuate Kawlgam kilut hi. Gen kizomin, Sen gam ah hih leitung a ka bang an buai khon a tuai ci la ka a pa, Seven Wonders of the World a a pa, Sente i kulhpi, tai 1000 val a pha, pawlkhat ten tai 1280 a ci om, tai 1500 a ci om, pawlkhat ten tai za, sorry, tai 4000 mahmah pha hi a ci om in, tamai pingia Sente zong kibang kei in ah. Tua The Great Wall ah Zo kumpite i man hun tawh zong kituak ahih manin, Sen kulhpi tai 1000 val a pha, leitung a Seven Wonders of the World a kihel, ka bang an buai khon a tuai laka kihel, tua a lam kulhpi ciangte laka zong Zo kumpi le Zomite kihel hi hang cih tamai in ah teti tampi tak hong langkhia hi. Bang hang hiam cih leh, tua The Great Wall of China pen khang kua sung a lam uh hi in, mi million khat val bang a sih lawhna hi in ah, Sente tangthu ah, Sen kumpi tua khang kua sung a khang khempeuh in tavuan la in ah, a minam bup uh a sep uh ahih manin, Zo kumpi a khan lai kum tawh kituak ahih manin ah, Zo kumpi zong na vaihawm kha in, Zomite zong Sen kulhpi cianna ah pa ngelngel hi cih pen tamai tungtawn in ah kithei thei hi. Ahih leh, den a i gamlim ah hong lehtai kik dih vo, hehpihna tawh naute. Hello. Hoih lai mate ka mic. Ka mic tawh ka tang cing tawh. Ei, lungdam ei, lungdam ei. Ei, ngai, ngai. Hih laitakah hong kam gen leng la, a gamlim tawh na mitkhau a na but leu cin tel dingin hong um ing, a kuamah ciat in mah mung. Tua Sen gam panin ah Yunnan ah, Yunnan panin Tibet ah, Tibet panin ah i tangthu a thau a tha ding a tawm mahmah hangin, logically in hi ta leh, minam dangte i tangthu hi ta leh i et tak ciangin Kawlgam sungah na lutsuk in ah, tu laitakah i lawhna zui lianin Chindwin gundung na na tawn uh hi. Tua hun lai-in i pu i pate in Chindwin ci lo, Tuikangpi ci. Bang hang hiam cih leh, a gun pen lian mahmah in ah, tuiseu kikhawh ziahziah in kang pheupheu ahih manin, kuaman min phuak nai loin ei pu ei pate in Tuikang gunpi na ci. Tun zong Zogam khuata lamah pai unla, putek pitek pawlkhat dong leu cin, na Chindwin ci uh koi lamah hia, ko bel tang lai-in ah Tuikang gunpi cih thei ngel ve ung in hong ci ding hi. Ei laisinte in Chindwin gun ci a thei. Lai a pha lo, oral tradition khuak tawh a ciamteh vilvel i pu i pa mipilte in Tuikang gunpi ci uh hi. Tua Tuikang gunpi ah hiah, hih laitak maw buai i map ah, hih Tuikang gunpi ah hong pai suksuk uh in ah, amau a galtai lah hi si, a pem a lal lah hi si ahih manin, pasalte in akbawm pua in, numeite in seng pua in, khat veivei leh lawh beupite pua in, a van teng uh tawh pai in ah teng suksuk, teng suksuk in pai suksuk in ah, Kawlte in ka zak loh hangin ka sun manggel ka seih kui in ah, hopihpih in Mindo Balu Miu le ci ngel hi tuak ahi ve. En bel za khang maw. I pu i pate in Mindo Balu Miu le cih la thei lo. Ka nu i pa ka pu pen Phaizate hi in ah, ka neu lai vuang gen khat. E maw Khualno, ko ka neu lai vua, Kawl ah vaimim lum zuak in ah, ken Kawlpau thei ci. Bang ngei ta le pu na Kawlpau thei ka ci le, Balma taka na le la ci hi ve aw ci. A khiatna bang i peh mah dia Balma taka ka ci, ka ngaihsutsut cia, Bama saka na le la. A hiang ka pu zakna Balma taka na le la. Tua zah khom bek na tel leu phadawm ven cin, Tuikang gunpi tung suk ah mong. In Kawlten Zomi hopih dawng thei lo, Zomiten Kawlte hopih dawng thei lo. Ka upmawh ngel in bel Zomi i pu i paten zong no bang mi bel ci ngelngel ding hi na. A Kawlten no bang mi a cih thei le, Bama bek ua ci ven cin. Bama cih lah amau thei lo, na hopih thei lo i tak cia. Zomiten Kawlte min phuak in Kawl ci. Tuni ciang dong Kawlte amau le amau Kawl a kici hiau lo piu, ei Zomite kam bek ahi ve. Tua bangmah a hih i paupih theih loh Sengpawte, Bawmpawte, Lawhpawte, a min a puam uh la thei hang la kihopih thei kei. Cihna Chin, Bawmpawte hong cihna uh amau teng a kiho tak uh ciang va Bawm, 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 Bawm. Tun Kachinte tawh kiho leng ei pen, ei le Nagate lawh khat a hong lo in Khangte hong ci lai zang. Kayente in ei hong hopih tak ciang vua bang Khane ci a, te hong ci in ah, minam in ah minam dangte min vawh khat tek kinei hi. Ei Zomite zong Chin cih pen hih Tuikang gun kuam a i ten laitak a Kawlte le Siante in ah i pu i pate na hopih in ei a ten la dawng thei lo. Ei a ten amau hopih in amau la na dawng thei tuan lo. Khat in amau Kawlte ci, amau ei a te pen Chinte ci in tua pan a Chin min kingah hi. Tua panin ah Chin min a kilawh lam, a kivawh lam amau le amau zong thei lo. Pai suksuk, pai suksuk in ah gun khawm a tun tak uh ciang vua, Meitei gun i cih Zogam kantan a hong pai gun le hih tu laitak a i pau in Chindwin gun, Tuikang gunpi a kituah tak ciang a, ei pu ei paten pen a gal le tak uh ciang vua tuinak tam lo mahmah pheuphau in a khangsiah ciang a, a mong muban zo lo vaih tak ciang tui tawh bing ci hiau huai ve gun khawm pen. In, nidang lai bang, ko neu lai bang ciamnui a kigen pen gun khawm khangsiah hua a om ci zen ve aw, kici ngei hi. Tua hun lai i pu i paten gun khawm pen Meitei gun le Chindwin kituahna ahih manin a gal le tute tui luang nawn lo in i cia, kiphu meumeu ah cia tui tawh bing ci in ah, a khangsia gun tui ahi zongin khua ahi zongin a om nawn ding sa lo in, tua pan a ei a te pen gun khawm panin ah nitumna lamah kihei phei in, gun khawm ah Khampat ah tua Kabaw Valley i cih kuam ah, tua khit tak ciangin ah Bunglung ah, Khampat Bunglung lamah hong kihei in, kum tampi tak na na teng uh hi, Kawlzang phei ah maw. Tua Kawlzang phei ah Kawl la teng in, Sian la teng in, kidodo in ah, ei a ten zong a zo hun uh tam tuak mahmah lel hi. Gentehna in tu laitak ei khangthakte in Kalmel mual, Kalmel mual i ci zazak a hi in, Kalmel mual cih i theih ma in, i pu i paten tua Kalmel mual pen Phuivum ci ahi. Tua pan a Kawl gal, Sian gal a do a zawhna uh, ka zawhna ko e, ka zawhna ko, Phuivum panin e, ka zawhna ko e, ci. Tua i Kalmel mual pan a a gualzawhna khawng la na phuak hi. I pu i pate na gualzo ngei lo tham uh hi. Tua ahih manin lawi giat dan i cihte khawng zong tua hun lai pan a hong pai hi in, upadi lam tam suman kei ni in. Tua panin ah gal le sa in kinei in, ei a ten zong zo mun pha mahmah, amau zong lang zo zel, a tawptawpna ah ei a te na na gual lel ahih manin, Bunglung, Khampat, Tamu kuam ah i tenna pan gual lel in na kikhin toto, na kikhin toto in ah, Kham lam na zuan in, Laisuang lui, Tuingo lui lam na na zui to in ah, Thangdung a kah to in, Thangdung a tun mah un Dinglong kici ah Israel-te biakna tawh a kibang suangtum tawh a bawl uh tanglai biakna pen tun zong va pai leng om tuak lai hi. I pu i pate in a tuntunna uh a Pasian khat uh bia in ah, Tua pen Abraham in Isaac a biakna tau mah tawh a kibangin a lipkhaphuai khe mahmah in bawlin, tu laitakin ah tua ka genna mun pen Thuamnuai Tuisau gam hi. Tuni ciang dongin ah tua tu titan ah a bawl man i om le om tuak lai hi. Papite bangin a gen tak ciangin ah Japan gal lai-in Japan galkapte in tua i pu i pate Zanggam panin Thangdung kahto a lamkim ah a Pasian uh a biakna tau a muh tak ciangin Japan gal thu a gen kai maw. Japan galkapte in lipkhap mahmah in ah neh ngam lo hi. Hih lai a tengte i Pasian hiah om hi ding hi ci-in neh ngam lo hi ci. Japan galkapte nangawn in. Hi in ah Zomite le Israel zong i kinaina khat i biakpiakna lam panin ah hong dawk kiaukiau zelin a lamdang thu khat hi. Khangno mipilte in hong kan leu cin zak na mahmah kha ding hi. Tuni a i gen ding bel tua lam tam sawk man nawn kei ning. Tua panin ah Thangdung a tun toh tak uh ciangun ah khuadak in tua Saizang khuanawl a Cimnuai i cih Zangkuak nokci khat a galmuh tak uh teh tua laitak zuan dingin pai liailiai uh a, Cimnuai ah hong khuasa in tua laitak panin ah Asian galte in la Thangdung kantan a do zo nawn lo, delh zo nawn lo, a Kawl galte in la Kham kah zo nawn lo. Tua tawh gal hong veng hi bilbel. Gal hong veng in a Cimnuai ah limtakah hong teng thei uh in, lo hong kho uh in, sing hong pua uh in, an hong ne uh in, a tui hong dawn uh in, gam zong hoih ahih tak ciangah tua laitak pan a sing puak, sorry, inn le lo a kipan hong kikhual uh in, gal om nawn lo ahih tak ciang hong pung hong tam in, inn tampi tak hong pha in, kum za tampi tak Cimnuai ah hong teng uh in, tua santakah nuamsa uh in a lungsim uh zong tawlnga ahih manin khua hong do in sial hong sawm uh hi. Sa hong ngai in gal hong ngai uh hi. Hong tong in hong lam uh hi. Guai sih i nop tak ciangin innsung bangkua dong ta, a bul a teek kiguang leng la, tanu tapa kinei leng, sanggam zinkhak thal loh kinei leng, zawl kiman le hang la, sung le pu kiman leng cih Cimnuai Keltui panin hong vaihawm a, tuni-a i Khuado pawi pen i tangthu paidan ah Cimnuai pana a na patpat uh hi tuak hi. Tua ahih manin Cimnuai a tawn lo Zomi citciatte in hih Khuado pawi pen nei khol lo uh ahi aw. Khalkhate in tam nei het lo uh ahi. Falamte in zong nidangin nei khol lo in ah, a iang ko pawl hi Falam a ZBC a ka sep lai-un fang erh puai kan ti kan nei ko hong ci uh hi. Amau fang erh puai pen ka kan tak ciangin kei theihna ciangah an lak pawi hi lel in, dena i naute in drama hong lah bang danin serious takin, khiatna nei takin, dena naute drama lah, siampipa i siampi phuisam kammal ah sim thupha, zo thupha, galmang thupha, samang thupha, mim thupha, tang thupha a lawh ziahziahna pen i deih teng khempeuh samkim lawhkimna hi a, Cimnuai a tawn, Cimnuai khuasa Zomite bekin nei hi. Tua ahih manin Zomi citciat sung panin zong i ngeina kibang lo. I tangthu i lampi in tawm hong gen, hong sai ahih manin tawm hong leh tawn ning in ah hong gen lai ning ei tawmcik khat. Hih Sengam panin Tuikang dungah i pai suksuk tak ciangin Kawlte in ei pen Chin hong ci ahih manin tua Tuikang dungah a tamten penpen i pu i pa Zomite ahih manin ah i minam min amau hong vawhna Chin ahih manin a gunpi min nangawn pen Zomite gun ci-in ah Chindwin gun ci-a a na phuah uh hi. Tua khit tak ciang ei a te pen gun khawm panin den a i cih mah bangin ah Khampat lamah, Bunglung lamah, tua panin Thang dungah, tuate Cimnuai ah, tua lamah ka hi. I sanggam Falam Khalkhate Lusei zaw deuh teng pen Bunglung lamah tawlpi khat kiteng khawm napi in Kham i kah tak ciang i lampi kibang nawn loin amau pen kua a min la ka mangngilh pak a le ka lawh thei, bang e. He, tua a tun ma uh a lampi tua tu a gen nuam hi veng aw, mangngilh pak ing. Tua lam tawnin ah ei Cimnuai tangin Lailun cih khat na na nei uh a. Tua Lailun a tawnten en gige leu cin Khuado ei a zah in ah thupi nei lo uh hi. Cimnuai a tawnten kinei hi. Bang hang? Hih Khuado Sialsawm i cih i tangthu le i pu i pa ngeina, i innsung bangkua dong tate, tu laitakah i kamhau upadi tampite, tu laitakah i culture i zincim uh a hoih teng pen Cimnuai Geltui ah a na pat uh hi. Tua teng pen i sanggam Midang hi kei zong mudah zong ensan khang. Falam, Khalkha, Lusei i cihte in Lailun lam tawnin na na pai uh a, i pau zong na kilamdang in ah, ei Ciimnuai pawl in R nei vet lo hi ve. Tua ahih manin Lamka lama Dr. Kam Khen Thang, linguistic lama PhD ong khat in ah, ei Zomite pen linguistic point of view pana ka et tak uh ciangun ci, nam nih in kikhen hangin R group le non R group hi. Ei Ciimnuai tawnten i pau ciangin R nei loin, Lailun lama tawnten R na nei uh a, na na zang suaksuak uh tuni ciang dong. Lusei in R nei, Mizo ka cihna maw. Falam in R nei, Khalkha in R nei. Ei bel i sin tawm ngiat kul. India ka kah lai-in, ka BTh kah lai, ken R a ngah mah ka kisak le ngah lo hi ding hi veng. Lamka a i meltheihte khat maw, amah Gualnamte ahih manin ken pu ci ing in ah, ka pu Tun Za Lian. Amau Lamka lama ei mite in bel R nak ngah pha mahmah le laihtak cianga, ei Kawlgam lamate a kibuai hi bek in ah, Khual, na English pronunciation zaw a na ngei a hi lele, R hon ngah himhim dih a nop kei lo tel long cin. Tua le ka lawmten zong pen hong mai ngah pian uh cianga, kei R ngah loh hong cinna uh na hi gige hi na, Brother Khual hong ci se hi. A bang dia no R pa lo va kei hong ho sese cina, Brother Khual, Brother Khual hong cin. Hong mai ngah teng a numei a pasal a ka theihtheih ciang ka aw ah R a suak lo na na hi tuak hi. Ciimnuai sit cihna maw. Tua le kei zong deihtaka R ka ngahna hanciam leuleu in, 89 kum UK pan MTh kong ciah ciangin crusade bawlin Tedim khawng, Sakollam khawng, Kawlpi, Tahan khawngah thu ka gente kei le kei kiphawk lo. Hiah siapa ten thei in cin, Sia Ci Cin te pawl, Sia Thang Go Khup te pawl, ong mai ngap ten, Lawm Khual zong R ngah lua kisa, leitunga cih bangte, reitunga cih zen ong ci san. Ciimnuai sit panin maw. I tenna, i giahna zui in tua bangin ah Zomite kikah a, i nak pen nak khat hi. I mah ta se le i lampi, i khuaphual sat dan, Ciimnuai le Lailun in ong khen tak ciangin i aw, i ngeinate na kigamla hi. Hih lam ka khup nadingin hiang lut kik ning in. Pawlkhat leuleu pen hih Tuikang gun, Chindwin gun dung panin ah gunkhawm a muh tak uh ciangun khawl lo in ah Chindwin gun dungah pai suksuk, sorry, pai suksuk, pai suksuk in Irrawaddy gun tawh kituah in tua zui in pai suksuk in ah pawlkhatte tangthu a thau a thah bel om kei ven. Mungzua cih zong pen Zomite Pa Mung i khuasat hi ngelngel ding hi ci diau huai. Evidence om lo vaih takte ken bel hangsan takin gen ngam keng maw. In ah logical zong ciah bilbel hin. Tua bangin ah Mungzua khawngah na na sat in ah, a hiang a kitelin bel Pagan dong tung uh a, nidang lai-in Pagan a mualsuang tungah Chin ci-in ah CHIN tawh gelh loin KYHIN tawh gelh in ah Chinte hih laitakah cih khat tangthu mualsuang tungah om ngei hi ci. Tuni ciangin ahih leh tua mualsuang bel Kawl kumpi in koi lai-ah pai hiam kithei lo. In tua bang danin ah i Zomi group khat pen, khen khat pen gunkhawm panin ei pu ei pate Khampat lamah, Bunglung lamah lal phei in Thang dungah Ciimnuai tunga pawlkhatte leuleu pen gunkhawm panin Tuikang gunpi Chindwin mah zui sukin Irrawaddy ah Tayet dongah teng uh a, Pagan a tengin Pupa Tong a cih zong pen pawlkhatte bangin Pupa Mual a cihna hi ci liang hi. Tua bel ahih leh damin kan lai ni maw. Hi na, tua kuamah na na om a. Ahi zongin Kawlte tangthu hong thuksut tak uh ciangun Kawlgam ah pen Kawlte lut masa loin Piute lut masa in Tette in zom in ah Mawnte in zom a, Mawn Khama kicite in zom lai in, hih hun lai pawl in ah Piu le Tet pen Kawl in dep leuleu in ah Piute bang pasal lumtawi thei, teitawi thei 3000 om laitakin Kawlte in a pasal teng thahsak in ah a numei teng khempeuh zi in nei ahih manin a vekun Kawl suak hi cih Kawlte tangthu pawlkhat ah om hi. A hiang amau le amau zong kinialngial lai maw Kawl mipilte. Gennopna bang, Piu tawh, Tet tawh, Mawn tawh, Mawnkhama tawh, hih teng damdam a Kawl hong suak in hong thahat in. Ei a te pen pai suksuk, pai suksuk in ah, tua Tet khawng ah, sorry, hi mah e, Tayet Meuh khawng le Makui kim teng khawng le Pagan dong a ten tak uh ciang vua khat le khat minam gal hong piang in. Ei a te a gal lelh tak uh te nitumna lam zuan a tai in ah tun Magui kuam bangah Chin pung ci om ei guai. Chin a bute a cihna hi ci. Nungkum diak dih mahmah in zong ko ZBCM i khah Gideon Missionary te lakah numei khat pen Chin pung ka hi, kei Bama hi lo, Chin pung hi ing ci-in ah. Bang a cihna hiam a khiatna ka cih leh, ko ka min uh Chin hi in maw, Kawlpau a ka pau hang vua, a hiang Kawl gal kihta a a bute Chin pung cihna hi, ka minam min uh a suak hi ci. Tua bang dan in ah i Zomite, Ayeyarwady gun dungah a lal suksukte, Pagan dungah teng in suang, mual suang tungah kilang in, tua panin ah dena i gen Piu tawh, Tet tawh, Mawnkhama tawh hong kigawm tak ciangin ah, lelu ahih manin nitumna lamah hong pai in, tu laitaka Aso Chin i cihte le Makui kimah omte le tangthu kan siamte ban a gen uh teh, Gangaw kimah Yaw a cih zong pen YAW Yaw i cih hangin Yaw a cihna hi a, amau tanthuat aw zui in ah Yaw a kici hi. Kawl tawh kigawmgawm tak teh, Kawl a suak bek hi ci-in ah, ahi zongin amau pen Kawl aw taktak ngah lo hi kici hi ve. Hin, ko ka naute bang hiah, Kimnu i nau khat bang Gangaw pana boih ngah khat om in, kei bang ka ciamnuih tak ciang Gangaw tangvalpa cin, Yaw Kawlpa va hopih se kai ve tua ka tapa maw. Hin ah Kawlte pau le Yawte pau kibang taktak lo hi. Tua Yawte pen hih dena i gen Zomi nam khat a lal pheiphei, a min uh Yaw a kici pen amau aw kaih zui a Yaw a kici hi ci-in ah tangthu siamten gen uh hi. Tua panin dena i gente, Ayeyarwady gun panin ah nitumna lamah tai in ah, Mindat ah, Kanpalet ah, Paletwa ah, tua bang dan in ah i Tongpai Chin i cihte le Aso Chin i cihte a tualtai deuh a gal lelhte tua lamah a pai hi in, a gal lelhna uh tetia thau a tha dingin Chin pung cih nangawn a om lam tua laitak a hong kitel a, ei ate pen a masa phot in ah Gunkhawm panin hong phei pai in ah, Khampat ah, Bunglung ah, tuate Kham hong kah in thang dungah Ciimnuai ah tua bangin a kalsuan hi hang cih tua ciangin ah i tangthu hun lai hun ka cih maw, hong khup ning. Tua sung panin ka gen nop thu in bang hiam cih leh, Sengam i tun ma-in minam min nei maw nei lo cih pen khangno mipilten hong kan lai un. Bangbang ahi zongin Sengam i tun ma-in minam min i nei kei phial ahi zongin, Sengam ah Zo dynasty, Zo kumpi khang ngei a, tua i mite i hih lam tamai in mun tampi takah a thauh a ku hong piuh ahih manin, hong thauh tha thei, bang ci a, hong support thei maw, evidence support tampi tak om ahih manin ah, tua Zo kumpipa i mite, a silate i hi tam, a nasemte i hi tam, a gui a zamte i tam cih bel kan lai ni. Tua tawh a kizom mite bel hi ngelngel hi hang. Tun i pau in teti hong lawhna pen, ak khawi le hang i ak pen Chin ak na ci uh hia guai? Ci kei uh teh Zo ak. I vokte bang ci, Zo vok. I late bang ci, Zo la, hi ngeu le lai ve. I lam bang ci, Zo lam, ci pah ngeu le lai ve. Zo vive tawh panin i minam pen Zo ahih lam lai i theih ma nangawnin i pianpih, i gui, i zam, i sisan sungah teng hi ci hong kilang hi. Tua in ah ei pen i minam min pen tua Pu Zo i suan le khakte i hi hiam, a nasemte hiam, a silate i hi hiam, khat teitei, lam khat teitei ah kizopna connection a om gui le zam khatte i hih manin Zo a kici hi hang a. Den a i gen mah bangin, la i neih ma nangawnin zong i thu i la tengin, i min i puam tengin, i mun i mual tengin, i vok i ak dongin Zo hong ci ngelhngelhin, thau bawlin i thau min bang, Zo thau. Hi pah ngeu le lai ve. Mangte bawl pen Mangthau kici in ah, na lungpiu ta lungpiute maw Mangthau kici. Zote bawl, Zomite bawl pen Zothau kici hi ei. Tua Tupi thau le Zothaute maw, Zothau ci ngeu hi hang ei. I na khempeuh in eite pen Zomi i lam hong prove ahih manin Zomi taktak hi hang. Hiah ka lai sungah gelh ing in. Ka neu lai-in ka khua theih ma-in ka pute in ah giak in ah, ka pute in ah tangval lengkhawl pawlkhat in kei pen sawnkeu hong ci hi. Kei in ah khiatna la thei lo, a hoih la thei lo, a hoih lo la thei lo. Hoih cin tai laklak in ah, sawnkeu haih va la sin aw ci leh kei diang thangthang kei in, ka sawtte ka pa pen heh peuhmah in ah, sawnkeu kuamah in hong cihsak nawn kei un. Hoih a hoih kei ta leh, ken ka deih ka tapa min Gin Khan Khual hi in, Gin Khan Khual cin na sam un la, Gin Khan Khual a ci nuam lote in na sam kei zaw mai un a cih ngeu a leh kuamah in sawnkeu hong ci nawn lo. Tua peuhmah ka pa'n ci kei hen la, ka min man lo sawnkeu pen hawi ci laklak leng ka teek sih dong a sawnkeu hi mawk ning kai ve. I min taktak Zo, Zomi hi in, mite hong phuahtawm. Kei zong ka min taktak Gin Khan Khual hi napi sawnkeu ka suahkhak dektak bangin, i minam min vai-ah kuamah gammang kei ni maw guai. Zomi hi hang. Ahih leh Chin hong kipiakna tenin hong sut khin in, tam sut nawn kei ni. Bawmpuate hi lel hi. Khat kong sut nop lai velval om, Kuki cih min i ngahna. I mipil pawlkhat in ah Kuki cih pen tu laitakah Chin pyine a Zomi teng khempeuh le Mizo gam a te zong, Manipur a te zong, Nagaland a pawlkhat zong, khat koi teng Kuki hi ci. Kuki koi pan hong piang? Mangkangte in India gam la uh. A East India Company kici in ah Calcutta bulphuh in, Bengali hite do in ah zo in, Bengal a lak khit tak uh ciang un ah Assam gamah, Guwahati lamah pai toto, pai toto in la toto in ah, Kham le Zang, Assam gam le mualtung gamgi a tun tak uh ciang un, mualtungah nik teng lo, puansilh lo, dialkaih bek a tengin temtawng tawh gamlaka a vak minam mu uh a, a kamphente uh Bengali hi in ah, Bengalite hi in, "Na hua minamte bang ci?" a cih leh, "A minam min uh thei kong, tangguak a om ahih manin ah Kuki ci ung." Tua kipan Mangkangte in, "Aw, hihte Kuki," ci a na ciapteh uh hi. Kuki pen Bengali pau zong hi lo, Assam pau zong hi lo, Sanskrit pau. Sanskrit i cih pen Hindi pau i a cik penpen tangpau. Kawl pau i cik tangpau pen Pali i cih mah bangin, Hindi kala pau i a pau cik penpen Sanskrit kici in ah, Sanskrit pau hi in Kuki a cih ciangin nik teng lo, puansilh lo, tangguak a om a cihna hi. Tua ahih manin ah mualtunga om a vak pengpengte a muh takteh Mangkangte in, "Huate kua minam a?" a cih teh, a kamphente in, "Tangguak a omte ci lel ung," ci. Bang a kitel lai hiam cih leh, India gam i independence vai, Mahatma Gandhi le Mangkang kumpite a kikup laitak un, Mahatma Gandhi in ah, "No sum tawh hong zol sek un." Mangkang kumpite in ah, "Gandhi aw, lo la zi la sek in la, India pen vaihawm khawm ni in, Delhi a taihkhan khat hong leisak nung in ah, khasum rupee 5000 hong pia nung in, hoih takin ah om in, nuam takin om in," a cih ciangin Gandhi in ah, a dang teng Mangpau a gen suksuk in, "Ken tua dangkate deih keng, sumte deih keng, nik le puan hoih deih keng. Pheknel khat nei zing pha zo, lukham khat nei zing pha zo, thopuan khat nei zing pha zo, kelpi khat khawi zing in kel nawi suk ding pha zo, ata tawh ne ding. Nik hoih puan hoih ka neih loh hangin nik ka teng kei a, puan ka teng kei zongin ah, puan ka silh kei zongin phamawh kei. I will live as a Kuki," ci-in ah Mangpau zang nawn loin tangguakin om lel ning. No Mangkangte sum golhgukna mi ken deih keng, ka minam suahtakna dingin Kuki in ah tangguakin om zaw ning, cih kammal Gandhi in tangpau thupi a gen takteh zang kiau se hi. Tua ahih manin Mangkangte in ei mualtung mi i sanggamte, eimah hi ve hang aw, tua Thahdo i cih i sanggamte zong amau na kiho thei lo vai tak cianga a kamphen Bengalite a dot, Bengalite in tangguak a omte, dialkaih tengte ci ung a cih pen mi minam min ah hong vawh mawk in tua tawh Kuki i tanna tua hi. Chin i tanna Bawmpuate hong cihna hi. Tuate hih Chin kammal bang zong pen a cilin Kawlte in hiah huih lakah na mangsak dekdek lel uh in kuan matanna ten kha hiam cih leh, 1883 kum, 1783 kum in ah Tayet kim a missionary a sem Belgium gam pan a hong pai RC Father San Mengo in ah, hih mual tung a tengte kua mi ci na vua a cih leh, ko Chin ci ung a cih tak ciangin, Father San Mengo i ciaptehna ah Manglai in na gelh in Kawlgam nitumna, sak nitumna lamah mual tung mi om a, tuate pen Chin kici hi ci-in Manglai ah a na gelhna panin ah, Mangte in tatana hong piuh, biakna na hong sem ta leh Chin in ah hong ciamteh a, gal hong sim ciangin zong Chin mah hong ci hi. Gal hong sim laitakun zong Tedim hong lak, Khalkha, Falam hong lak laitak, Tonzang hong lak laitakun Chinte ci-in hong ciamtehteh, hong ciamtehteh toto in ah, gal tawh Zogam teng a lak khit uh, Calcutta a tun uh, a tawldam tak uh ciangun, a matan teng uh en in a research uh a et kik uh leh, Carey le Tuck kikum in ah, lawm, hua Zogam cih khat na om ve aw. Tua Chin Hills i cih i lakte pen en Chin ci-a i ciapteh hangin, amau le amau Zomi a kici uh na hi gige ci-in Calcutta a tunte The Chin Hills Gazette, Carey and Tuck ci-in ah laibu khat gelhin, a tawpna ah, Sametna bangzah hiam lot ngah lian keng in, ka gamlak uh Chin Hills ka cih cih uh pen Zogam na hi mawk. Ka mi lakte uh Chin ka cihte uh amau le amau Zomi a manna na hi zaw ei ci-in Carey and Tuck in ah mattanna na ten kik pan hi. Tuni in eite in ah i minam min pen mite in hong kona, minsia tawh hong kona khawng zang kei ni in ah, i pu i pan a na sihpih ngam uh, a na nunpih ngam uh, min tak mah i sih dongin vantung i ken ciang, i tun ciangin bel ken thei om ken cin, vantung i tun mateng tua len tinten ni, sanggam it a kuamah peuh i minam bup in cih tua hong hanthawn nuam i ngei guai. Tua ciangin Zomi tangthu tua tawh sut ni in. I ngeina le i pau a tuam dandan le a hoih dan ken tawm khat hong gen nuam lai i ngei. Zomite pen itna le kikhual tuahna tawh ngeina a na bawlte hi in, i nop ni-in innteek lungkham singim loin, innteek a thatang uh paise loin, tanu khatna, nihna, thumna, lina gualsukin, haitawi sawlla ci-in gualsuk deuhdeuh in, a vaihawm dingin zinkhak thal loh sanggam thumna, a tu dingin a vaihawmpih dingin sungpu, ama tangah a diang dingin thusa, na khempeuh a vekin koih dimdem a, hih pen kei muhna le kei kanna ciangah ei sangah nampi zaw hi ung a ci Kawlte, Mangte, Germante khawngin zong nei het lo uh hi. Ka tanu a upa pen Mangkangte tawh kitengin, a kiten ma ko ka ngeina dan un a zu thawl hong pia un ka ci uh leh, tel vet loin deih taka sin piak kul ahi ve. Tua khit tak ciang zu thawl nong piak tak uh ciang un ah, ko England ah tanu zong nei ung, tapa zong nei ung, zinkhak thal loh zong ko sung teng kiman hi ung. Tua teng tua ciang tua ci ding hi ci. Hoih sa mahmah in ah, a min bang ci na uh hiam cin, Zopau in tua ci ung, Mangpau in bang na ci uh tam cin, Household Council ci mai nung a kinai pen in cin a, ken Household Council ci a bata pian kai ve, inn sung dong ta maw. Hoih sa mahmah uh hi. Innteek lungkham kul lo a, na khempeuh sanit ciahciah a, a vaihawm dimdem Zomite hi. Gen kizomin, ken i Zomite i ngeina ka et tak ciangin ka paktat, i patkol na thei uh hia naute? Pat i hekna patkol khawng, muitung muiphei khawng pen koi pana i lak hi loin, i pu i pate in patkol khawng a na bawl theih, muitung muiphei khawng a na hih theih uh pen i pu i pate khuakah engineering khuak hoih mahmah om hi cih pen hong kilang hi. Kizom buang kizom lo buang khat in khat hong gen vat ni ngei guai. 1987 pan 88, 89 dong UK ah ka kah masak lai-in, lungdam bawl sangkhak khat, London ah ka sangkhak hun sung teng khempeuh Professor Eugene Henderson a kici kiangah giakin hawhin, amah pen 1956 kum a Kawlgamah Kayin le Zomite pau le tangthu kan dinga mipil thum England pan hong pai uh, 56 kum. Falam, Tedim, Tonzang hih teng kudai a a khe vua sik a hong pai. Tua nu'n hong genna ah, ken bel pau lamsang a kan hi ing, ka lawmte khat pen anthropology, mihingte pianzia a kan hi. Tua mihingte pianzia a kan ka lawmpa mipilpa na, no Zomite pen hong muhna ah lai na thei nai kei lua liang vua, na sim ding uh le na pil na tawk nang uh lai a tam kei lua lawmlawm ahi kei leh na khuak uh pen German khuak tawh kinai mahmah hi. Creative idea, na bawltawm theihna khuak nei hi uh teh. Na khuak uh zong manlang hi. I kitot phial le zong i khuak tai lua ahih mana kitawng hi kha ding ngang e kua. Gawm kik peuh leng maw. Tua ka gen tak ciangin kei a thangah lua hi in. Hun khat lai-in 1980 lai pawl in ah London ah The London Society of Anthropology cih om in ah, African mivomte deihtakin pantah leng khangto thei ding maw, khangto thei lo ding cih anthropology lama mipil teng kinial kinial in a debate bawlin a tawpna ah a khupna uh pen bangzah taka i pattah hang hih mivomte bel mi ban zo mahmah kenteh cih tawh khup ngiau uh hi. Tua pen ko theologian lamten theology lam pana hehnepna thapiakna kinei in, mawkmawk uh teh mi khempeuh a kibanga Pasian in a bawl hi in, kipantah thei khangto thei mah inteh cih theology in kihehnep. Theology a pa lo, Pasian thu pa lo mipilten African mivomte bang bangzah taka i pattah hang a piang thei, a piang thei ci kei ni. Mi a bang zo ngei lo dingah a mu hi. Zomite pen kipantah leng German leitungah creative idea a nei penpen Germante tawh a khuak kinai ci pen mipilte a muhna hi guai. Amen. Khai guai, i khut bei beng de. Hong siam Topa i pahtawina in maw. A pil, pilna bawm pen i sungah a omsa hi in, i tawhsuah ding bek thupi hi cih ka gennopna hi ei guai. Tua hi-in ah i culture i ngeinate tawh ei pen Mangkangte, Kawlte, Sente i neih loh ngeina hoih mahmah a neite hi hangin limtakin kem ni cih ngeina culture tawh kisai tua lai-ah hong khup leuleu ning. Pau tawh kisai tawm khat hong gen nuam lai ing ei. Pau pen minam khempeuh in pau nei tekin, khiatna zong nei tekin ahi hang, sazaga le piozaga ci ni Kawl pau in, spoken language le written language a nei minam pen om kim lo hi. En nam thum nei. I pau ciang a hoih mahmah a pai. Lai i gelh ciang zizaga om hi, sazaga. Tuate a nam khat bang la kammal nei se hi hang. Mangte bang gentehna hi na. Bang ei ta, Mangzawl la khawng. Take me home, country road, cih ko pawl kha tangval lai-a ka sak leng. Bang la kam om peuhmah, amah gammang tu la gam la countryside a pai-in a lungzuang la luai tak cianga country road aw, country lampi aw, ka lungzuang lo mahmah in inn hong ciahpih in. Take me home, country road. Zomite in tua bangin ah mawksak lo, lai phuah ciangin la kam tawh i pau ciangah i zat loh kammal tampi tak la ah nei hi. Kammal tampi tak la ah nei in tua la tawh nai lang i thugen ding pen la dawng khatin khuplet thei hi. Tua pen Zomite tumpianna kammal hi. Gentehna in i Zomite bang i culture, i pu i pate a ki-it le a kipahtawi le a pangkhawm hi cih i la pawlkhat bangin, Sizungzi bang a siam dan uh, gentehna in la dawng khat bangah, i khangciau tui luan ging i ci, a kaih tama a luan ging hi. I khanga gunpi ging buabua i cih pen tui neuneu, lui neuneu tampi tak a kigawm ciangah a ging hi. Tungciang solkha vangtang i ci, alsin bawma a vangtang hi. Amau muhna ah khapi zong pen aksin a tat huan a tanna a bop tak ciangah a tang hi cih amau muhna hi phot maw. Bangbang hi ta leh a gennopna vuah guai aw, pangkhawm leng i aw ngaih ding a, pangkhawm leng i vangtang ding hi cih a gennopna uh hi. Khangluite a khuak uh set lo hi. A ki-itte hi. Kipumkhat ding a deih ngaungaute hi. La khat sut lai mawkmawk leng mun khatah i om phial zongin i suan i khak ei teng kipawlkhawm leng nuamtuam mahmah ding hi ci-a deihna hun. Gamtul ta a sing zong khatin po ven, a hiangkhiap ven a nah lai kizawng hi e. Lo lai lo tul gammang tu lakah zong singkung khat bekbek a po phial zongin amah le amah a hiangte kithuap lipliap in ah a tehte kizawng lilia hi. A hiangkhiap in a nah lai kizawng hi e. Thulguah luang ven lumbang kisung dimdiam a muangtuam hi e. Guahpi habak a kia zongin amau le amau kituam lilia in thuak nuamtuam lel hi. Korea a om Zomi teng zong gamgam lapi a om na hi uh hang un, mite lakah mi zah sa zah na phak loh hang un, gamtul ta sing zong khatin po ven, a hiangkhiap ven a nah lai kizawng hi e. No teng naute teng na kithutuah theih nak uh leh na nah lai uh kizawng dimdiam ve vua. Thulguah luang ven lumbang kisung dimdiam a muangtuam hi e. Guangzu mei hong kai zongin naute aw, no teng na ki-it peuh leu cin, thusia lasia na tuak uh zong no teng na kipanpih peuh leu cin na thuak uh nuamtuam ding hi cih Pasian i theih ma nangawn in i lungtang a hoih Zomite hi hang. Amen. Ciamnuih buang cihtak buang khat ci-in ah i pau a tumpian dan khat hong gen lai dih ning ei. Mi tawh kibang lo i pau zong angtan lel ding hi. 1980 le cih kum lai pawl in ah Germany gam Frankfurt ah leitung a pau tuamtuam sinna le kanna mipilte in conference khat nei in ah Zomi sung pan ah Reverend Khup Za Go va kah hi. Ke, Mister Go, na pau dan lian un na lungdamna tomcik khat hong gen sin aw ci. Tuni a Frankfurt ah kong pai theihna, hih bang leitung bup linguistic conference ah kong pai theihna pen ka lung a dam mahmah hi a ci leh, phazo, phazo, tawpo, tawpo, phazo. Na Zo pau uh pen a kitel mahmah, awkaih a hoih mahmah na min mu ung ei, hi pah lian ei guai. Kawlte ah bang ahi nolhnolh na ma koih uh. Mangte ah ahi gemgem. Kalate ah ahi molhmolh. Kawlpau ka kisin tung lamin khavuai ciana ka tunote Zenlian teu nau in, Pu Khual, Kawlpau na siam nop taktak le maw? Melh mualmual lecin amau tel zaw. Zomite pau pen leitunga pau siam mipilte in beautiful language ci-in a ciapteh uh hi. I aw a hoih a kitel seuseute hi. Tua le minam dang pau ah a kingah vet lo. Dena ka cih mah bang ciamnuih buang khat in gen le hang. Sia Thawng Note pawl, Sia Go Khente pawl in a gen theih uh hun khat lai in maw, ke bekbek sagih bang giat bang suah a thei uh. Sia Thawng Note dih masang kah lai, Thawng No, ke bekbek ci sin aw ci. Tua le bang bang a le a dawn masakna ci nuam pak lo. Tua khit tak ciang a sawlpan zawh thaw pawl lai tak ciang kiu phei. Thawng No phei na kikiuh kiuh kul kikeuh kilkel kei. Kikiuh kiuh kul kikeuh kilkel kei. Tua le a huapa heh in ah, kiu lai khan in ke bekbek ci ve ko. Ka ci khin ve le kikiuh kiuh kul kikeuh kilkel kei kua vei ka ci ve cin. Ke bekbek tawh khiatna la a nei a a pau thei pen Zomite bek. Korea pau a siam penpen khat in no teng lakah ke amau i alphabet khat tawh a khiatna nei malsak zong gen sin vua ngah kei nuteh, kei zong Korea pau sin ngei zong ka siam lo hang maw. Ei a tawh kibang kei. Mangpau in zong gu go ga gu ge a khiatna mahmah om lo, zi bekbek tawh i pau hang. A khiatna a nei a mal khat bekbek tawh a tai thei Zopau bek om hi. Zopau pen tumpian hi. La in bang ei ta ka gen nop, poetry language nei in, written language nei in, spoken language a nei Zomite bek hi hang. Angtang ding hi hang. Lungdam hi. Hih ciangah i Zomi hong khawlbawl ning in, ka khupna lam dingin i ngeina hoih hih i sialsawm i Khuadote dawi tawh a kizop khakna teng khempeuh ei Khristian ten phiat ni in, Pasian min tawh limtakin kem ni cih tawh hanthawn nuam i ngei guai. Den in ah i naute in drama hong lak mah bangin i pu i pate in ah Khuado a bawl tak uh ciangin ah tukpi sungah nat le sat hong puak dawite a hawlkhiatna uh hi. Tukpi sungah sih le man hong tun dawi le kau teng a hawlkhiatna uh hi. I lawki lai-in i Zogam ah siampite, den a naute hong lak bang dan mah in ah hong kipan uh a, khua kido tak ciangin inn sim inn sim in tungman sial kibawlin sunsiah phel kitunsak a, tua sunsiah phel tun zong sumtawng dawithoih sunsiah phel tunna tawh a kibangin kitun in tangtang tangngan kitunsak teh, bem liuhleuh in kitunsak hi. Tua pen a lim bang hiam cih leh kau teng dawi teng ka khahkhia uh a, lamkal ah a gilkial loh nadingin sunan ka guan uh hi a cihna hi. Inn khat in sial khat ah hausate in ah va puak in, ciangpi sung khat ah khuazang pupun koih in ah bawmpuate, tuanvaite, siampite hong kipan in khuanawl ah khahkhia uh a, phuisam in ah a khua uh pen siansuah uh hi, tu lai pau le mu. A hoih lo teng khempeuh khuanawl ah siansuah in ah, sul hong hei kei un, zin le mial aw, na siang uh zuan un, na zi na ta uh zuan un, ci-in ah mangpha khak hi a phuisamna uh. Tua takte nitak khuang mui tak ciangin ah papite hong kipan in ah bem kawm panin tuga heiga tawh dawi aw ciah aw kau aw ciah in ci-in ah bem kawm panin deihtakin bem teng satin hong hawlkhia in ah, inn ka tangah tuang dung tungah thau lawn in mei bang vak dep, vak dep mawk in ah, lampi khial kei un, na khua na tui uh zuan un, sul hong hei nawn kei un, zin aw kau aw, ci-in ah mangpha khak uh hi. Ei zong i community, i Zomi innkuan, i Zomi mimal siansuahna Khuado pawi in zang ni. Tangthu phawk in ah dawi tawh kop nawn loin Jesu tawh kop in siansuahna in zang ni. Mailam ah zong zang tawntung ni cih tua teng Khuado tawh kisai hisak ni. Ka khup nadingin Siamah Hau Nu in Lai Siangtho hong simsak hen la, Pasian kammal minit bangzah hiam khat tawh hih lai-in tua khit tak ciangin ah hun ukte in hun hong la kik ding hi. Siamah Hau Nu in ah Lai Siangtho hong simsak hen. Late 33, tang 12na. Topa Pasian ah a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte thupha ngah ahi hi. Mun khat sim lai ni. Isaiah lian 49 a neu 6. Isaiah lian 49 a neu 6. Amah in Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lua mahmah nasep ahi hi. Keima hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minam dangte tungah khuavak ahi dingin nang kong pia ding hi, hong ci hi. Lungdam ei sianu. Hun tawm om lai mah ai na. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni kei lampang panin ah i hun i khup nadingin Zomite le Pasian, Pasian zatnop Zomite cih tawh hun bangtan hiam khat, minit bangzah hiam khat Topa minin hong pia lai un, hong pausak lai un. Pasian in Zomite hong zatnop hi ngelngel ding hi cih ka thangahna tawh tuni in i minam bup a ding hong khup nuam hi. 1899 kum March kha 15 ni-in Sangmang Carson Khalkha tunga a zi Laura tawh Khalkha gamah gupna khaici tuhtuh napi po thei lo hi. 1903 kum in ah Gawngmual khua panin, na min bang hi pak hi ta. Hi lo, nang min. Dalpu, lungdam. Hiah, Dalpu te pu ahi. Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng 1903 kum April kha in Tapidaw suak, piangthakin Tonzang khua kongpi lui ah kituiphum hi. Pu Neng Thawng i tu hiah dal om hi. A unau in kituiphum hi. Khalkha gam ah kum 4 bang khaici a kituh a po lo Gawngmual khua panin po hi. Amen. Khalkha gam ah kum 4 bang gupkhiatna thu a kigenna a po lo, 1904 kum April kha tak ciangin Khuasak khua Pu Thuam Hang le Pau Suan a khua tawh a kawm lui a kituiphum hi. A mai kum 1905 tak ciangin Falam gam Bual khua Pu Cong Kham piangthak hi. 1907 kum tak ciangin Khalkha gam panin ah Pu Sia Khaw piangthak pan hi. A tuhten tuh ve aw. A pona Pasian bawl hi. Amen. Hua laitakah khaici kituh masa in hih laitakah po cih ngaihsun un, i Topa hehpihna nang le kei tungah a tung ahi lam. Amen. Zogam bup Falam, Khalkha, Mindat, Matupi, Tedim, Tonzang. Reverend Vial Nang Tonzang siapa khut, sorry, a lu tungah siampi hihna kinga masa penpen hi. A kituh hi khang, me tawh hih hi kei, Pasian a hi. Amen. Pasian khut Tonzang Pu Vial Nang tungah siampi hi kinga masa penpen hi. Zogam tu hun in ah mipil tampi tak om. MA ong masa penpen S.T. Hau Ko hi. Biakna degree a la masa penpen America Philadelphia a la S.T. Hau Ko, MA, MR hi. 1952 kumin panin 53 kuma ZBC tun CBC a ci uh a phuan Reverend S.T. Hau Ko le a lawm a gualte hi. 1982, 83 kumin CCOC cin Change for Christ in One Century kipanin ei Tedim lam Zomi a cih kei vua le cin kum 2 kitawl ngai. 30, 40 khawng pai lingling hi. Kum 2 kitawl nga hi. 1985 kum tak ciangin ei Tedim Tonzang a kuamah ciatin kha in hong lawng hi inteh. CCOC a nungakte hong kipia, tangvalte hong kipia, naukaipite pawl maw da. Kei le thuklai pan Sia Lam Cin Thang zong tentan pia dingin hong kiseh kha tel mahmah hi. ZBC in 100 bek na la un a cih pen 185 in hong sia uh in, ka sitsiute a vek un ah lakhuai mawk ahih manin ko kuamah khawlsak ngam loin ko bang tai thuak kai ve uh a. 1985 kum. Tuni a Tedim kampau Zomi i kici diam? Tuate i kipat tak ciangin CCOC kilawhcing pan hi. Tuate i diankhiat tak ciangin nidanga 50 zong a pha zo lo, 185 khitui tawh ko 1985 kum Tedim pan border tual galkap, border tual panin ah khitui luangin CCOC te na khahkhia hi. CCOC te a ding fanzonna ah khitui tawh thugen masa penpen kei hi dingin ka ki-um a, kei nuntakna i takte a bantam gen dah ning. Mandat sungah ulian uneu kidik keuhkeuh in ah khitui Topan luangsak hi. Zomite Topan hong zat ciangin Zogam kidok pan hi. Zomite i dian tak ciangin ma kitun zo pan hi. Tua bang teek mah in CCOC nasepna ah nuntakna a pia masa, a tanlawh masa pen Tonzang gam Tungtuang khua pan Tang Cin Khua Thawn hi. CCOC tangthu ah nungak nuntakna pia tam sim om napi a masa penpen, khitui tam a la penpen Tonzang gam Cikha khua pan Lia Ngai Za Siam hi. Topa nong hehpih in maw, i kisak theih ding hi lo. Ei Tedim kampau Zomite Topa kha in hong lawng hen la, Pasian a dingin i kipiak ciang i Topa nuam mahmah hi. Ei kihihsak nang hi lo. Hua lai-a khaici kituh Gawngmual a po, hua lai-a khaici kituh Khuasak a po. Kei angtang mahmah hing. Hua lai-a siampi tampi a ut om Tonzang ah siampi za kipia sese. A dang tampi, tampi, tampi tak om lai hi. Na um vua na um kei uh zong kamsang thusuak pawlkhat hong gen dih ning ei. A um tengin um, a um lote na heh kon. Tuma kum 20 lai pawl ai tam maw? America pan mivomte khat, kamsang nei khat, Ama pangip sawka Kawlgam zin inah Zangkong ah a kikhop nang zong en, kuate zong hiam cih leh, ka vision ah Pasian in Kawlgam sungah minam neu Zomi a cihte khat zang ding ci hi. Tuate a mun uh amah hong pai hi ung ci mawk. Kuamah i lansa i piak kei lo ah amah pai. Kikhop nang zong zong inah Khalkha biakinn ah kikhawm. Hi dektak ve. Ka vision ah Topa hong lah a zat nop minam pen hi dektakin hi kei deuh ve aw cin a lungkim lo. Kikhopna dang om lai hiam a cih takteh, a lakten, a lamlakten Magolan ah Full Gospel Sia Mung Tawngte biakinn ah na paipih. Nitak nai 2, Nipi ni nitak nai 2, Full Gospel te Zo hun kipan dian. Tua kamsangpa a lut phet a, Halleluiah, hoi, hoi, ka vision ah Pasian zat nop minam neu Kawlgam pan a cih hihte hi ei, a maitang uh kibang lianlian ei cin amah diang ziahziah. Amen. Dena kong gente pen historical evidence mah tamai a hi. Tua pen prophecy hi. Tuma kum 20 lai pawl mah hinteh, London ah ei Zomite tua lai-in tangval tun bel papi khinta, sangkah in sap khat om. A vengte khat, Mangkangte khat pai inah, lawm, nang na minam min pen bang a le, Z tawh kipan ngel inteh. Dei, Z tawh kipan mah ve bang a cin. No minamte Z tawh kipan hi ngel in cin, tua Z tawh kipan no minamte pen Pasian in hong zang nuam ci-in Topa'n hong lak ve aw. A Zomi cih zong thei lo, Z tawh a kipan minam min hi. Nang mel tawh kibang hi. Va ci lai hi guai. Topa'n maw hong zat nop minamte hi hang. Nunglam diak khat inah Kayinte mipil Dr. Khin Maung, Saw Khin Maung inah a thugenna khat ah, ko Kayinte pen hun khat lai-in Pasian in hong zang mahmah in Kachinte tapidaw suah nading, Zomite tapidaw suah nadingin hong zatte hi ung. Hun hong paipai inah leitung minam vai le tuamtuam tawh ka buai tak uh ciangin Kha Siangtho in ko Kayinte hong zang nawn lo in, tua Kha Siangtho koi lam tengah Zomite tungah maw, Kachinte tungah maw kihek ahi hiam? Ka thei kei a, ka gen ngam kei hi. Ko Kayinte pen Kha Siangtho in hong nusia ta hi. Tapidaw suak napi ungin Kha Siangtho in hong nusia ta hi ci-in nungdiak inah thu gen hi. Pasian Kha Siangtho in Zomite hong zang nuam ahih manin hong zang ta peuh ta hen. I Lai Siangtho sim, Late 33:12. Topa pen Pasian ah a nei minam peuhpeuh thupha ngah ahi hi. Dawi le kaute i biakna panin i Topa pen, i Pasian pen Topa in nei in Pasian in nei ni, thupha ngah minam hi pah ding hi hang. Isaiah 49 a neu 6na, Jacob suan le khak 12te kikaihkhop ding pen a thupi lua ahih hangin nak tangzan, nak olpha mahmah a, tua sangin a thupi zaw nang tavuan kong pia ding hi. Leimong dongin ka khuavak hi ta in. Topa in Zomite tungah tua thupha hong tungsak ta hen. Topa minthang ta hen, lungdam ei.